Kiko amigunan? Bon bini na bo channel. Mi nomber ta Wendell Toppenberg y esaki ta Computers Vibe. Pregunta, Ken ta doño di internet y ken ta control'é? Well, si bo kier sa e contesta, no bay mucho leu, stick around! E pregunta importante di awe ta, ken ta doño di internet y ken ta control'e? Internet ta un sistema gigante ku ta konsistí di sistemanan mas chikitu. Internet tin un doño? Tin un hende spesífiko ku ta doño i ku ta kontrolá internet? Wèl, e kontesta ta simpel, Ningun hende i tur hende. Ningun hende no ta doño i tur hende ta doño di internet. Dikon e kontesta ta asina ei? E asuntu ta ku internet ta un nètwèrk di nètwèrknan. Kada un dje nètwèrknan separá ta pertenesé na diferente kompanianan i organisashonnan. Nan kada un ta dependé riba servernan físiko den diferente paisnan ku tin nan mes leinan i regulashonnan. Dus, miles di hendenan i organisashonnan ta doño di Internet. Internet ta konsistí di masha hopi pidanan ku ta pertenesé na nan doñonan. Tin dje doñonan ei por ta kontrolá e kalidat i nivel di akseso ku abo tin na Internet. Nan no ta doño di henter e sistema, pero nan por impaktá bo eksperensia di Internet sí. E kompanianan ei ta Internet Service Providers òf ISPnan. Esei ta nifiká ku kada hende ku kier tin akseso na Internet mester traha ku e kompanianan aki pa por usa Internet. Nòmber di algun dje kompanianan aki ta Verizon, AT&T, Sprint, IBM, etc. Etc. Despues bo tin tur e ISPNnan chikitu. Esunnan chikitu aki manera UTS i Flow ta negoshá ku e ISPNnan grandi pa akseso di internet. Anto nos ku ta dje pueblo ta bira kliente dje esnan chikitu aki pa akseso na internet. Pero abo komo kliente tambe por konsiderá bo mes komo doño di internet. Sí, klaro, bo tambe ta doño di internet. Puntra bo mes, Bo tin un aparato ku bo ta usa pa konektá riba internet kuné? Si bo tin unu, Esei ta nifiká ku e aparato ku bo tin ei ta parti dje sistema enorme di nètwèrk aki. Bo ta e propietario orguyoso di un pida di internet. Pero, ta djis un pida chikitu so, eh. Pero, si niun hende no ta doño i tur hende ta doño, ta ken ta responsabel anto pa hasi sigur ku tur kos ta kana bon i traha bon? Wèl, esei tin aber ku reglanan internashonal. Sin algun reglanan i normanan komun, e nètwèrknan aki no por wòrdu di link efektivamente. Si sosodé ku kada pais traha nan mes leinan pa networking, anto nos lo haña nos ku fragmentashon, nifikando e fin di Internet. E reglanan aki ta wòrdu yamá protocols. Dor di sigui e protokolonan aki, kòmpiuternan por manda informashonnan riba e nètwèrknan pa otro kòmpiuternan. Pues, pa tur kos sigui traha bon, tur hende mester biba segun e protokolonan aki, anto pa esei tin vários organisashon ku ta kontrolá e infrastruktura i protokolonan di Internet. Un par di organisashonnan e yama The Internet Society, The Internet Engineering Task Force, The Internet Architecture Board i tambe ICANN. ICANN di otro un banda ta esun ku ta disidí si bo mag di registrá un domain name spesífiko pa bo website. Pero atrobe, ningun dje organisashonnan aki ta doño di Internet. Loke nan ta hasi ta influensiá kon Internet ta funshoná. Bo sa kon ta e asuntu? Dus, internet no tin doño òf propietario sentral. Ban awor pa un pida di historia. Na aña 1986, Stephen Wolff a tuma e trabou pa tuma kargo di internet. E tempu ei, internet tabata un baby i fásilmente Stephen so por a handle ku internet. Pero e par di añanan ku a sigui, el a bin realisá ku internet mester ta habrí pa tur hende. Pasobra el a bira asina grandi i kompleks ku un solo persona òf agensia no por maneh'é. Pero un bia mas, ta bon pa bo ta na altura ku apesar ku internet no ta di ningun hende i tambe e ta di tur hende, tin eifor mas kompanianan grandi ku ta dominá e internet i sin duda tin kontròl riba internet. Nan ta sinku. Bo ke sa kua nan ta? Unu, Amazon. 2, Apple. 3, Facebook, ku awor ta Meta. 4, Google. Anto 5, Microsoft. Awor, dikon nos por bisa ku nan sinku ei ta dominá internet? Pasobra nan ta esnan ku ta poseé mayoria di e teknologia. Wak por ehèmpel Facebook ku su metaverse. Anto, no lubida tampoko e kompania Alphabet ku a wòrdu kreá dor di restrukturamentu di Google na aña 2015. Alphabet aki a apsorbá shete kompania separá di robotics huntu ku DeepMind. Alphabet ku Amazon tur dos ta bezig ta eksperimentá ku drone delivery i tambe Alphabet ta bezig ta desaroyando su outo ku ta stür su mes. Loke e sinku grandinan aki tin na abundansia ta data. Pa bo desaroyá i traha mashinnan ku tin aplikashon ku ta siña nan mes, bo mester tin hopi data. E kompanianan aki por tin asina tantu data dor ku nan a akumulá esakinan durante tur e añanan ku nan a bin ta kolektá e data for di nan klientenan riba e internet. Aunke nos no por konsiderá e kompanianan aki doño di internet, tòg nan tin asina tantu poder i influensia riba e nètwèrk di awor aki i tambe pa futuro. Internet ta sigui krese tur dia. Mas computer ta wòrdu di link tur dia riba dje i mas kompanianan ta trahando pa ekstendé akseso di internet na paisnan ku ainda no ta konektá. Na e momentunan aki, nan ta premirá ku den e siguiente sinku añanan internet lo ta konektando mitar dje populashon mundial, anto tambe un otro biyon di hende huntu ku 20 biyon di aparatonan. Pero na e mes momento, nan ta pensa ku e kresementu di internet no ta garantisá debí di akshonnan malisioso di kriminalnan i tambe kontrolnan ku ta wòrdu imponí dor di gobièrnunan. Tur esakinan lo pone ku hendenan lo bai pèrdè konfiansa den internet i asina ei redusí e uso di dje. Se ta es por ver. E usuarionan mas grandi di internet na mundu ta lo siguiente, Asia, sigui pa Europa, Amerika Latina, Afrika i Nort Amerika naturalmente. E uso di internet a subi drástikamente durante e añanan ku a transkurí. E dependensia riba internet a bira algu hopi serio i e mundu no por biba mas sin dje. Dus, bia mas, ken ta doño di internet? Wak aki algun dje doñonan di internet. anto ku nos tur tin un pida dje internet den nos poder, nos ta yega na e konklushon ku ta nos tur ta e internet. Pues, asina ki nos yega na final di un otro edishon, esaki lo bira e wrap pa e video djawe titulá Ken ta doño di internet i ken ta kontrol'é? Mi ta spera ku bo a gusta e edishon aki ku lo hasi bo mas konsiente di kiko internet ta kome i bebe di dje. Ban awor pa prepará algu pa otro siman pa asina boso por haña un video pa siguiente djabièrnè awor. Laga nos bisa te despues i kuida kurpa, eh! I ayo!